Biaceihnak tang 3:16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hmumi a si i biatak cawnpiaknak caah le temhnak cawnpiaknak, elnak caah le pelhmi remnak cawnpiaknak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Thawhnak Timothy ah bung thum caang 16. Pathian lehkha thu zongzong hi Pathian thawkhum a pek an i a zirhtir kong ah teh, thiamlo cantir kong ah teh, zirh kong ah teh, felna zirhtir kong ah teh a sawt bawk an i. Timote kuathnihnak a bo pathum a hi hle te rel ah um ai. Cabu cin boite Pathian lawng a hilh a sang thil la om dih. Cangsak na ham, thawn na ham, tlaihbawm na ham, on dong na na cangsak na ham la a phu om. Timote cakua sang a lai paw sang thong a chia paw sang thong riru za pathai viti he khazing ta hu a sua su paw cangka congpana chinghring na zia parai na le ding na congpana chota mai a tui paw long ti zangka. 디모데 후서 3장 16절. 모든 성경은 하나님의 감동으로 된 것으로 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니. တိမောသေဒုတိယဩဝါဒစာစောင်အခန်းကြီး3အခန်းငယ်16ထိုကျမ်းစာရှိသမျှသည်ဘုရားသခင်မူသင့်တော်မူသောအားဖြင့်ဖြစ်၍ဘုရားသခင်၏လူသည်စုံလင်သောသူကောင်းသောအမှုအမျိုးမျိုးတို့ကိုပြုလုပ်စေခြင်းအလို့ငှာပြင်ဆင်သောသူဖြစ်မည်အကြောင်းဩဝါဒကိုဩဝါဒပေးခြင်းအပြစ်ကိုဖော်ပြခြင်းဖြောင့်မတ်စွာပြုခြင်းတရားကိုသွန်သင်ခြင်းကျေးဇူးများကိုပြုတတ်၏2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Timote ca phue hi na ba chaw thang to tha hi chalo cha pathe ba hi abang kho ta khazing ta ho asang so ba cho ta pachona ahmoli ba pachona ina ahmoli ba hmang pareina adam ta ta shreina la pata cho pana ta athne ba tana achu. Kuan hi Timote pungtum cang 16 Cathiang hlimhawm hi Pathian i thawkawmmi a si i thutak zirnak, zulhsual sunghrimnak, a sualmi remcannak ah le innte i nitin ah i zirhawknak ah a ṭha.